Bae jo kaki iko, di tajalantang siko. Nyo sileknyo si Uro kan ganjia. Iya. Lah, ha. Iya. Ha, tak gitu ah. Iya. Jadi itu, kok kato etek tu ah. Iya. Paluang. Iya. Ha, capek-capek tu, si Bei ko lah, pai lo kamari ah. Nyo kan di Sorateh karajo ko ah. Iya. Oh, sia ko lah gurunyo Sorateh ah. Ustaz tu kayak itu lo. Garabiak endong tu kalau awak baraja, dak buliah garabiak-garabiak endong tu dulu dah. Iya. Garabiak endong, kalau awak manggarabiak endong tu awak basilek ditonton urang. Iya. Tapi kalau awak basilek, iya, nampak se di awak gitu ha. Iya. Ado lapak tu iko, nampak se inyo main-main tapi ko wah, ado awak jaleh se peluang. Ha, gitu lah. Ko lapeh ha. Iyalah. Ha, tu lah. Digijau je iko se, sisik kaki sakali. Ha. Awak ka takiko lo ngabih kaki angkek capek. Iya. Ha. Tidak takiko. Ha, tu lah, tak sari. Iya. Nyo lapi kaki, gagih se lah, lai kau dah nyo lah silek inyo, nyo bukak ngah kecek kan. Iya. Gagih si, oh, tajalantang si kuah. Ah, tak gitu sia. Iya. Ini padusi tu dak ka barana tu. Iya. Tajalantang gitu ah. Ah, tu pindah dari siko, rali kina, angek bana, katanya. Iyalah. Angek bana. Baru singgo barasi badannyo tu. Tanyo lah inyo ko dak, ko kato, tarik saya kenal bini je kini lah. Iya. Di ma nyambuik kandang kambiang di Jalan Baru kok rumah Sensimin ini nah. Iya. Nah, itik kandang kambiang. Iya. Ah, tanyo lah inyo. Dak talok dah inyo balamo. Iyalah. Paliang-paliang nyo agak satangah jam nyo. Dak sampai ge dah. Iyalah. Agak 5 minik nyo lah mundur seh. Ah, gana si Bei ko kan dah teko ah. Iya. Kan, oh, agak giko dah. Iya. Ah, kaki lah bacito nah tu. Iya. Ah, kan lamak sih, wak. Sinan kaki mambiong kaki tu kan lamak sih gitu doang. Iya. Ah. Ah, jadi nan basilek tu kito tu mana dia? Ah, siko. Kambang. Ah, belakang buka ada. Bahagih balabeh urang amun. Iya. Ah. Hanya andaknyo bah modelnyo dek. Ah, kok andaknyo kalau dietek, kalau awak baru. Iya. Ah, saketek contoh. Saketek baru. Ah, gitu, saketek. Iya. Ah, lah saketek gitu, pidak lah ulih ki mana kalau etek dah. Kalau etek siko sih saketek. Yang lagi urang peluang. Iyalah. Ah, itu sih etek saketek. Iya. Ah, baru kini, ah, iko tagak sakali. Ah, kayak itu caronyo. Dak, oh, gigih paluang. Tu main, awak cek di ateh main teh gitu kakak masuk. Iyalah. Ah, itu. Main teh gitu kakak itu. Main teh. Awak di kecil ya, tak? Ah, iyo. Main teh gitu kakak aja. Iya. Kok awak jolong-jolong. Iya. Kalau urang baru-baru, cubo ambiak batu tangga, capek dah ampok dah. Iya. Ha, ambiak batu rakek kan lamo ungkah-ungkah tu awak inyo dulu. Ha, nyo dicaliak bana. Kalau awak iyo ka baguru, iyo basi bodoh awak. Iya. Ado bana lah di badan awak, awak harus bodoh dulu. Iya. Bah caronyo lai sasuai silek inyo dulu awak. Awak mah ka baguru ge inyo mah, iyo silek inyo. Guru tadi lah di apo kan, ndak silek awak di kalua no. Kalau di nampak silek awak sakali, awak baguru ka inyo tu nyagih awak. Iyolah. Ha, itu. Istilah kok bajapik aia nan kosong tampek di bawah. Ha, itu. Iyo nah. Iyo nah. Tak sampai isi, di kalua ka mungko lah. Iyolah. Baca urang ka isi lewat lah. Lembak ya dah. Iyo. Ah, cubolah. Ah, kemudian masalah sarek-sarek, Tek. Oh, biasonyo kalau ado nan babakat beko, sarek nan harusnyo bawa, Tek. Ayam, awa, sagalo macam, Tek. Ah, iyo, ayam. Iyo. Ayam. Ayam ko badantuang, Tek? Babeda ko, nak kau padusi, laki-laki? Kok padusi, yo, padusi lah. Oh, tino tu ayam, Tek? Iyo, kok jantan, yo. Nan capek disuruah kok nan padusi. Iyo. Nah, yo, beda etek gitu, sah. Kalau lai dapek nan padusi ko, ha, dapek ayam no biriang tu nyo dak lah jantan. Oh, iyo, biriang itu. Yo, kulik-kulik nyo, iyo, iyo. Biriang, biriang lamo, ah. Iyolah. Ha, tu syaratnyo itu. Ha, kalau nan jantan? Kalau nan jantan, ayo, itu dak baa, ado sembarang. Oh, sembarang. Ado sembarang. Ha, ayam, kemudian tu ado dak? Endong. Endong. Sapa tagak? Ah, iyo, kabek, kabek. Kabek ka bawah sakali ni dah. Ah, anu lain dah. Pisau, camin. Pisau, camin. Iyo, sikek. Sikek. Iyo. Pinjaik. Oh, jarum masuak ado jaik, yo. Jadi, iyo. Iban nan tajan, oh, nan ka diasah, mah. Iyolah. Cincin etek tu. Ado lain-lain etek. Ah, pisau ko lain model anu. Ah, iyo nan pisau nan untuak, oh, inyo basilek, pisau apo se. Anu model kini kan ndak ado cek karapu lamo. Iyo. Ah, itu se nyo. Iyolah. Pisau, iyo modelnyo lain model cek karapu jo. Iyo. Tapi kan, oh, dak asli dek. Iyolah. Kadang-kadang agak 25 ciek. Iyo. Itu paling mahal. Mungkin kambing kacik ciek. Iyolah. Oh, lai dak paralu nan rancak bana lah pisau lai, dak? Dak. Pokoknyo urang baru-baru pun tu pisau awak dulu, bak cek-cek tadi kayu dulu. Iyolah. Nah, itu tu kayu. Lai ko alah pasihnyo mailak tu ko, ah, baru disorong je ko. Iyolah. Etek siko se nyo balambek-lambek maaja anak urang tu ah. Iyo, tu mah. Duit sinan ah. Iyo. Yang anjak ang meja ko ah. Iyo. Ka itu ni, tasuliang, kini tasuliang, kamari kan ndak ado masalah. Iyo. Wak ndak ado bawa iko nyak ni. Iyolah. Datangnyo sanjo-sanjo tu ah, tu labiah minum kopi. Iyo. Ko caliak arah agak jam 10 lah tagak. Iyolah. Nanti agak jam 1, agak jam 2. Ini rancak basilek hari Kamih. Hari Kamih ndak, ndak rancaknyo, Tek? Iyo. Hari Kamih malam tu, Tek? Iyo. Jadi malam Jumaik tibo nyo, yo? Ha. Kini hari ka Rabaa. Iyo. Bisuak kan ka idak, eh. Iyo. Kini hari Rabaa, bisuak kan hari ka Kamih. Iyo. Ha, jadi ni hari Kamih. Iyo. Jadi ni hari Rabaa malam tu, Tek? Ha, tu ah. Jadi jam 12 lah masuak Kamih tu. Iyo, iyo. Ha, tu nah rancak. Iyo, iyo. Jadi dak hari Kamih dek, Tek, hari Rabaa, yo? Hari Rabaa malam tu kan, jam 12 masuak Kamih. Iyo. Ha, tu lah rancak. Tu silek. Itu dah bara ka datang salah lah. Inyo partamo tu yang paralunyo. Iyolah. Ha, itu. Oh, jadi hari partamo tigo kan paralu, hari partamo. Hari partamo tu awak mamantai ayan. Iyo. Ha. Nyo kan ado ko. Nyo, di aponyo bacaliak. Di anu tu. Aponyo tu ah. Iyo. Jadi bacuik gitu lidahnyo, kan itu ko dak babuang lidahnyo, wak babarasiah misalnyo ayan tadi. Di beko, ha, nyo kan sakitu tu aponyo tu duo lah. Iyo. Ha, ado nyo nan bakacepa kalua, ha, tu dak tulus tu. Iyolah. Ha, lai samo se gitu bungkuiknyo kaduonyo gitu, ha, tu tulus. Iyo. Capek pandai. Jadi lah manando di sini. Ah, tu lah manando. Di capang lidahnyo di dalam tu. Iyolah. Ah. Ado nan ka lambek, iyo, ado nan capek. Iyo. Samonyo ado kaitu tu, samo bungkuik sakali wadak kacepa kaitu ciek lah. Iyo. Ah, tu tulus urang tu. Ah, kalau nan lambek pandai tu, ah, tando biaso dak? Ah, singkek. Singkek salah. Iyo, singkek salah. Ah, kacepa kalua tu dak tulus tu. Iyolah. Dak tulus tu. Iyo. Ah, tapi nan tulusnyo dak, iyo sasungguah-sungguah, eh. Iyo. Ah, nyo samo panjang kaduonyo, ah, samo mambuek kaduo. Ka manyambah juo. Iyolah. Ah, tu nan, nan urang gaek awak dicaliak salah, eh. Iyolah. Itu. Aku, itulah pai nak urang, tu capek pandai. Iyo. Nah, dan contoh lah sudah-sudah, iyo mah nak mambukti nan kato dia, Tek. Ah. Kok mah nan lai samo bungkuik, eh, kaduo, ah, capek pandai. Capek pandai. Capek pandai, eh, dak kabarawan awak manggalitik tu, ah. Iyo. Kan manggalitik namo. Iyolah. Tapi basilek tu awak. Guru capek kanai. Iyolah. Jadi etek tantang itu tu etek, ah, itu kok barambek-rambek baaja anak urang tu dulu. Iyo. Ah, jadi kalau urang baru-baru nyo datang ka awak, nyo lah pandai juo, tu tapaso waspada. Iyolah. Usik-usik awak agak ciek beko lah, kecewa, ah, iyo tu nah. Ah, iyo. Itu tu. Iyo. Ah, kalau etek, kalau urang lah pandai tu, iyo bagiah lah, eh. Ah, tapi kok iyo sungguah-sungguah nyo, iyo alun pandai tu. Iyo. Ah, nyo tanyo ka awak sado bacaronyo, ah, tu alun pandai urang tu. Iyo. Ah, tapi kalau lah nyo tanyo ka awak, lain nyo tanyo si bodoh nyo tu di dalam tagaknyo tu, kalau nampak dek awak tu, iyo, takilek, ah. Iyo. Ah, kok takilek ikan dalam lubuak lah, tantu yang tambah tinonyo kecewa ka inyo. Iyolah. Tapi indak, tantu dak disabuik ka inyo. Iyolah. Ah, tu bagiah, eh. Ah, iyo. Lai ko nyo rubah ko. Iyolah. Ah. Etek engkau sobok dek etek. Ah, urang nan bi itu, nan bi silek dek etek. Iyo. Ah, lah banyak sobok etek. Iyo. Nyo ingin nak mambuluihan awak ko tibo nyo jo kapandaian inyo lo. Iyo. Ang kapandaian ang, ang kalua, ang kapandaian, atau nak manambah. Iyo, atau nak manambah. Iyo. Kalau nak manambah tu nyo patuih yo caro awak. Iyo. Kalau inyo nyo kalua ang kapandaian inyo, dak nak manambah nyo namo tu. Iyo. Itulah lain jalannyo nah. Itu kok dipasakiti je. Iyolah. Dia pasakiti je nah lah pandai dong. Iyolah. Itu etek basilek masalah tu. Oh, jadi ka kayu kalek, ado sia nan manyabuik ka ambo?